Tartarimaanen ti barangay Pugos kabugaw dagiti street lights ken kanal a masansana pagparparikutan dagiti residente. Report ni Ryan Lazo. Nabayag a problema iti kinakurang iti silaw ken kanay na malaylayos iti barangay Pugos kabugaw Ilocos Sur. Iso nga nagaramid a dagos iti aksyon dagiti barangay officials tapno masolusyonan iti problema dagiti residente. Madama nga mabubra iti street lights ken madama nga makalkali dagiti kankanal iti nasaw nga barangay. Ket dakkel daytoy pagyamanan dagiti residente ta napatig daytoy tulong iti problema da. Agsipod ka dagiti ubing ken estudyante kinanay na marabyan ti pinagawid da ken dagiti residente nga kinanay na malaylayos. Napintas nga naglawlaw, dahito yung panakasilaw. Kasi dahito yung kit may isang amin nga panpanunutan tayo ti rason iti dagiti kriminalidad. So, tapno maiwasan tayo dagita nga pambanag, masapul nga nalawag ti aglawlaw tapno ti kastakit. Ma-preventaran tayo. No, di pa kit ma-eliminate. Dagito yung untoward incidents nga mapaspasama. Segun iti barangay captain ani Mr. Arnold Yanggat, kinunana nga daytoy proyekto ket naisayang katgapuan iti nasipnget adalan ket makagapoy iti disgrasya ken nadumadumang aksidente. Ket iti panaka-implementar dagiti streetlights ket dakkela tulong iti natalged da barangay. Dagiti taltalin na iti Pugos kabugaw ket tumultulong iti panakakabit dagiti streetlights ken panagkalkali dagiti kanal kas dakkela pagyamanan da daytoy a proyekto. Agsipod ta iti dagdamang kanito ket adu ti umay abumisbisita bagyo iti probinsya tayo. Naragsak dagiti residente ta daytoy nga na-implementar a proyekto ket dakkela tulong iti arapaap da tinaurnos natal na kinatalged nga barangay. Para iti telejaryo Ilocos, daytoy ti kabsatyo Ryan Lazo.